Ойуһардаага төрүттээбит Филипп Васильевич Горохов. Муус устарга Жакускай кораттан Татьяна Николаевна Николаева, онна Иван Николаевич Горохов ылдьыттаатылар. Кинилэр Степан Николаевич Горохов бииргэ төрөөбүт балталаах барааты буолаллар. Олохтоох музейбытыгар эһээлэрин Филипп Васильевич Горохов тутта сылдьыбыт оҥоһуулаах тириинэн бүрүллүбүт, билигин да бэрт сэргээх костюлээх сундуугу туттардылар. Ону сэргэ музейга сылдьан Татьяна Николаевна тыынча 906 сыллаакка аксайня үүс күнүгэр чороонун ампаартан булан бэлэхтээбит эбит. Ол түгэни Егор Семенович Лаптев хартыскага түһэрбит онна маннык сурыйбут. Таня Гороховага бэлэҕин түһэрбит хартыскабын бэлэхтиибин, үчүгэй киһи буоларгар баҕарабын. Эдер коммунист, бэлэн буол хаһыттарга тахсыбыт эбит. Бу чороону Филипп Васильевич чэриктэйтэн халамага почтаны таһааччыннан үлэлии сылдьан аалбыт эбит. Билигин ойоһордаах музейгар баарын булан, бары да олус үөрдүбүт толкуйдубут. Татьяна Николаевна чороону бионсетта сыл буолан баран илиитегер туппутун музей үлэһитэ Филипп Васильевич Горохов хоссиэне Евдокия Николаевна Винокурова хартыстага үйэттен музейга турурда. Мирослав Никитин 2011 сыллаакка перевозчик почты и основатель поселка Дин ыстатайытыгар бар докумоннарга олоҕуран Горохов туһунан берт интериһинэй ыстатыйаны таһаарбыта. Онно суруйарынан ойоһордаахпытын төйөттөөбүт кини эбит. Бэйэтэ уус алдан чырыктайыттан төрүттээх, дьиктитэ диэн уус алданга халыма диэн өрэх баар эбит. Ону Филипп Васильевич ааттаабыт болон сөп. Ойуһар диэн үс саастаах таях аата буолар, олохтоохтор туттубат тыллара. Онон ойуһардаах диэн Филипп ааттаабыт болон эмиэ сөп. Билигин ойуһардаахха Филипп Васильевич сиэннэрэ, хос сиэннэри өбүгөлөрүн сиригэр уотугар дьиэ уоттөрүнэн утуму халҕаан олороллор. Акулина Филипповна сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, Оконечниковтар, Бандеровтар. Николай Филиппович сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, Гороховтар, Третьяковтар, Оконечниковтар. Егор Филиппович сиэннэрэ, Гороховтар, Шульганнар, Винокуровтар, Лащиктар. Мария Филипповна орто халама куораллыгар олорор, Оконечниковтар, Лаптевтар. Уһун сыллар тухары ууруллан турбуккун, ааспыт кэм илдьитин алгыстаан ыыппыккын. Бу чороон кэпсээне сурукка тиһиллэр, балыргы кэмнэри быыстарын сэгэтэр. Ол ыраах алдантан силип диэн эрбердэ, халама сиригэр ынтыыны таспыта. Киирбэт күннээх дойдуну сүрэҕинэн сөбүлээн, хаалбыт эбиткини оҕо уруутэнитэн. Хорооркоон муостаагы хонууларга мэтчэппит, сыспайдыыр сиэллээҕи сыһыыларга сүүрдүбүт. Кыынньар кымыс кутуллар сырдьыгыны толорор, дойдутуттан аҕалбыт дьоһуннаах чороону. Ойуутун одуулаан долгуйа көрөбүн, хас биэрдии оһуурун кэрэхсэтэр алыбын. Иһиллэр ыраахтан кырыымпа ырыата, долкуннуу кутуллар хомуһумдороҕоону. Былыргы саҕахтан үйэлэри уҥуурдаан, өбүгэм ситимин салҕаары кэлбиккин. Винокурова Ксения, Галина Горохова, Осош Медиа, ойуһардаах.